Matebian Augusto de Deus ne'ebé mate ho alegadamente la'en mak baku mate, família deside la halo prosesu autópsia. Augusto de Deus ne'ebé mate tanba alegadamente oho husi nia la'en VAC iha suku Fatumasi, postu administrativu Bazartete, munisípiu Liquiçá, ninia isin mate, família sira traslada ona ba nia moris-fatin atu hala'o prosesu fúnebre. Matebian hakotu nia iis iha sala ICU Hospital Nasionál iha Tersa, loron 2 fulan Dezembru. Maibé família matebian deside lakohi halo autópsia ba matebian nia isin. Matebian nia maun Marcos de Deus hateten, família deside lakohi halo autópsia tanba autór ne'ebé mak baku mate nia alin ne'e ninia la'en rasik, la'ós ema seluk, nune'e família sira prefere la'o tuir justisa ne'ebé iha. Ho ida-ne'e ami família deside, ohin dia 2 de dezembro 2025, ami família deside katak ami-nia alin feto sei la halo autópsia, i ami prontu atu traslada nia urna ka nia mate-isin ba iha munisípiu Ermera, postu Letefoho, para ami halo tuir kultura. Tanba saida mak ami deside katak labele autópsia, tanba autór prinsipál ba kazu ne'e nia la'en rasik, la'ós husi ema seluk. Tanba ne'e maka ami deside la iha, la fó para atu autópsia ona, tanba nia la'en deklara tiha ona. I média ema hotu-hotu hatene katak nia la'en maka autór ba kazu ida-ne'e. Tanba ne'e ami família deside sei la autópsia i ami prontu. Tuir dalan justisa ami família prontu koopera. Maibé karik dehan la autópsia sei fó liberdade ba autór, ami família prontu de'it, simu de'it. Ohin ne'e kedas hasai autór husi, fó nia liberdade, mas ami família ne'e prontu para simu. Ita hatene ona tuir investigasaun katak autór ne'e nia maka. Se ita hakarak ezije tenke autópsia, autópsia nia objetivu saida? Autópsia nia objetivu ne'e maka atu haree loloos nia kronolojia, sé mak baku, sé mak oho. Maibé husi investigasaun fó sai tiha ona katak nia la'en maka baku. La iha ema seluk. Tanba ne'e mak ami mantein katak la autópsia, ami prontu para koopera ho parte polísia forensik para ami buka solusaun. Solusaun ikus mak ne'e, ami prontu lori ami-nia alin ba halo tiha nia moris-fatin, i dala ida tan ami sei la hatán autópsia. Família matebian mós diskorda ho deklarasaun autoridade seguransa nian husi Diresaun Investigasaun Kriminál ne'ebé fó sai iha públiku katak matebian halo relasaun amante ho matebian Miguel Correia dos Santos nia alin, tanba konsidera deklarasaun ne'e falsu. Kazu ne'e rasik hanesan parte investigasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, parte investigasaun fó sai ona katak ninia kronolojia ne'e deskonfia katak ami-nia alin feto selingkuh. Maibé liuhusi média ami reafirma katak informasaun ida-ne'e la loos i bosok. Tanba saida mak ami ko'alia dehan bosok? Tanba durante tinan naruk, hamutuk ho nia katuas-oan, tinan naruk i moris hamutuk hanesan família ida. Agora, ita-nia ferik-oan grávida, hein de'it fulan para atu partus, to'o hein atu partus ne'e ita-boot foin mak deskonfia dehan nia selingkuh. Agora, informasaun ida hatún husi média ba iha públiku, hotu-hotu agora konsume katak alin feto ne'e selingkuh mak hodi, se ninia la'en rasik hodi baku mate, inklui xefe aldeia. Informasaun ida-ne'e ami rona, primeiru dehan selingkuh ho xefe aldeia. Segundu mai fali ami rona dehan nia selingkuh ho xefe aldeia nia oan-mane. Terseiru, ami rona fali dehan nia selingkuh ho xefe aldeia nia alin. Até informasaun ida-ne'e ita bele dehan bosok. Nia la selingkuh. Nia bosok de'it tanba nia dala ruma lori lia bosok ne'e, tanba nia halo tiha ona krime, baku ami-nia alin feto mate, inklui xefe aldeia, entaun nia tenke uza argumentu sira hanesan ne'e. Atu hatete loos ba públiku katak liafuan ida selingkuh, ami-nia alin feto halo selingkuh ne'e liafuan bosok. Kazu omisídiu ne'e akontese iha loron 29 fulan Novembru tinan ne'e, iha suku Fatumasi, postu administrativu Bazartete, munisípiu Liquiçá. Ne'ebé alegadamente suspeitu VAC, matebian nia la'en mak halo agresaun fíziku hasoru nia feen ho kondisaun grave ida-ne'e, hodi rezulta kanek grave no bebé mós lakon vida. Matebian Augusta de Deus moris iha munisípiu Ermera Letefoho, no daudaun ne'e família translada ona matebian ba nia moris-fatin hodi halo prosesu fúnebre. Lúcio Correia, GMN.